sal wo, October 15 tarik ni sal wo no India bai merge khe ou. Abo ye ang brief history no se skang sa san nai ou. Hojagiri rao ni kau rao le salai ya pho salai pho, bo le khnalaipaimo kau bo besi san choung ya. Are pho chung bari khe siya nai nangmo khe tma mi, tini yo chini Bru rao no Tripura wo chung no second citizen snam yagmo miya khe pho. Abo bai chung history no skang sa siya nai nang ou. Chini ha ni history ong ha, chini raja so se, bo khe official recorded se, jeta record tongmo, chung no se samai yo chung. Abo ni skang wo immemorial, jeta unrecord, kuno lekha pora kroi kho soi ma, keha pho gyan kroi kho soi mani, keha pho asuh matang kroi kho mon jora wo le, keha pho samai si ya. Thousand, thousand year ni skang kau le keha pho samai si ya. Are pho 184 jon raja chá thanngmo ni kau le, abo le recorded se. Abo rajotto ni keha sason khemo rajyo ni, country ni, keha deso ni brouh rao se chung. Origin, ye obo no. Yarung. Khe abo dei ma brouh, abo dei ma citizen no se, tini yo second citizen snam ya khe. Next 100 and 100, 200 years poro, 100 bosor, 150 bosor poro, chung buktui zaga souh thanng no. Chung no being kma khe no. Apo se uana thai le ya, chini next generation bai se uana thai. Amo tini yo chung brouh rao no, chini brouh rao no muito khe ma tma. Je Tripura rajyo le, bo le tini yo India bai merge khe pai se Tripura rajyo hing yag ou. Bo ni skang le bo le kingdom se, keha raja bai khe sason khe tongmo rajyo, country se. India, nrao joto si ou India mphuh wo sadhinota mai. India freedom maimo British sa si yo, British ni dokhol wo tongmo ni India freedom maimo se 1947 wo se. 1947 wo Bharat jokhon sadhin mai pho ni poro khe brang Bharat bai Pakistan, kintu Bharat le pura Pakistan so se Bharat se. Are pho je somoi yo 1947 ni poro khe, British sason ni poro khe, abo khe alaja Mughal Empire tre tre Delhi yo je raja sason khemo ni kau le sa si ya. Asuh le laulai thanng nai. British sason khe pai ye India freedom maimo se 1947 wo se. 1947 wo India bai Pakistan separate ong ha. Separate ong pai ye, chung pho 1949 wo khe deso ni poristiti hamya. Zaga zaga wo World War chole tong, First World War, Second World War ni jora wo. Deso bai deso kaulai tongmo ni jora wo. Chini Maharaja Bir Bikram Manikya last king, jokhon 49 years o, matro 49 bosor o bung thoi thanng khe, bini bihih, chini Rajmata no histi, Kanchan Prabha Devi, bung sason khe nai baidho. Bini bsala ong ha Kirit Bikram Manikya, taoh je Maharaja ni mpha, matro 13 bosor. 13 bosor bai bung sason khe ma bini asuh boyos ong ya khou. Hing khe ma abo no uana ye, Bharat no merge khe nai baidho ha. Bharat ni Sardar Vallabh Bhai Patel, first chini president no ha. Bung bai kau salai ye, chithi bai khe krunglai ye, Bharat no merge khe nai baidho ha. Are khe Pakistan bai se a mang tongmani chung. Pakistan bai se thanai tong are khe chini ha le mne le. Ajang kha bai se taoh pho 50% khaoh tino thanng no. Skang pho Tripura le taoh je Pakistan, taoh je, taoh bortoman khe Bangladesh ong tha. Abo Bangladesh soho se Chattogram, Parbotyo Chattogram, Kumila, Brahmanbaria, joto Noakhali abo taoh je tongmo Bangladesh o. Aphuh le Bangladesh ni mula se kho, ang nano Bangladesh ni taoh maimo le bortoman kau no sa. Pakistan ni under se tong pho aphuh le. Abo dei khe ma jang India bai jokhon chung merge ong pai por khe kisu ongso khe ajang chini hakchal tha. Parbotyo jeta Hill Tipra, Tripura pho sang ya Tipra je sai rao record khe nangmo. Abo Hill Tipra khe chung khe India bai merge. Khe kisu ongso brouh chini ada, ada toro ha, ha to toro ha, toro ha no, ha ni loge brouh pho toro ha. Akhe ada brouh khe jang India bai merge khe phai. Khe ongpai khe abo ni jora khe buktui khe 1949 chung merger khe paimo ni poro. Merger khe pai ye Bharat ni under wo chung tong dei tong dei, 1972 wo se chini statehood mai ou demand. Abo ni skang le chung Union Territory ni under wo se ma tong. Khe 72 wo khe chung statehood mai ha. Abar 71 wo khe Bangladesh separate ong ha Pakistan bai. India ni soino nangkhruh ye Bangladesh wo Hindu Muslim riot ongmo ni karon no, aro ni Muslim rao no, Muslim rao ni yak ni bache nai bai ye Hindu rao no asroi la sao ha. Chung pho keha Indian tha ba. Hing khe neighboring je state, neighboring country ni boundary simana tongmo kha de, chung Assam, Tripura ongmo ni bai ye, boro no ajang nani phainai rao hahphai ha. Bo bro hahphai ha. Bangladesh creation ong ya kho siska wo to je phainai to phai ha no. Kintu aphuh wo je tongruhnai rao, Bangladesh ong ya kho siska tongruhnai rao, jokhon Bangladesh no brang alada country, separate country snamnai hing ye, taoh je Bangali Muslim rao hana, ajang je Pakistan, origin Pakistan rao khe ajang khe Urdu sanai rao. Brang bai kaulai ni hing ye, brang ja andolon khe bu khe, ajang Bangladesh wo gondogol ong ha, kma ha, ada khe bo jang khai, ada kma. Arpho Bangladesh jokhon maipai mi ni poro, phainaima bo lokho lokho tong. Abo khe tma mi, abo khe Hindu Muslim rai runglai phi mi se. Muslim rao brang ni bo le chung chini zaga se chung thui ri lamo se hing ye Bangladesh no bagra thanng khe ba aro ni Hindu rao pa khe paima phai. Khe besirbhag Hindu khainai no Bangali, Bangali somproday no bau. Abo to history se ang samya. Hing khe Bangladesh creation ongpai sbo phai mklai khe sagra bla bo. Bangladesh separate ongpai ye Bangladesh 1971 ni poro phainai no se Bangladeshi hing nai. Aboro Bangali pho mai ou, Chakma pho mai ou, Reang pho mai ou, jekhuno somproday pho tong. 1971 ni poro je phainai, Bangladesh hing ye jokhon mung ongpaimo ni poro phainai no se Bangladeshi le hing ou. Abo ni skang wo jara phainai rao le uaingsa Bangali joto jekhuno somproday pho tong, 1971 Bangladesh creation ya kho skang phainai rao le abo le Indian no ha brang. Abo no le chung thing ya. Khe tini yo chung no miyakhi khe miyakhi se Bharat sorkar, Pakistan, Nepal, Afghanistan, jang Bangladesh, bibhinno country ni illegal babe, illegal mane beaini babe, chini hahphainai rao no, illegal migrant khenai rao no deport khenai ba ye notification kare ou. Bharat sorkar Home Ministry ni hoite wo keha officially notification kare ha je illegal babe je phainai rao no brang no deport ma khenai, ma ruhkhlai nai. Ro ha ni matoi ma ruhkhlai nai brang. Abo ya. Khe ei bodeima somoi rao, bodeima situation ni time wo, idaning chini Hojagiri mela, 8 tarik October, o mela wo chini Tripura rajyo ni head of the state, Mukhyamantri, bung keha statement ri ha. Abo khub unfortunate mai ha. Mami durbhagyo bosoto abo chung no second citizen snam ha. Brekhe hingmo le ত্রিপুরীদের পরে রিয়াংরা ত্রিপুরাতে এসেছিলেন। Abo bini bekha khemo, bini je sani choungmo abo chung no second citizen snam hing di klái. Tar mane chung illegal klái tong ha. Bangladesh creation pai phainai rao ya Reang le. Ang bai ang ma sa, next ni din no 9 tarik ang jobab mari ha. Je bole Bangladesh kuno mmung se mention nung ya kho. Je somoi yo Reang rao Tripura kingdom, ang sa le Tripura ni kingdom ha, taoh je Tripura rajyo, Assam ni ordek, Mizoram ni ordek, Burma ni ordek, pura Bangladesh, pura se Tripura kingdom. Chung chini rajyo, chini desh wo, chung roni ro, roni ro thanngmai ou, settle khe mai ou. Abo to ancient time wo se, onek bosor skang se, hajar hajar bosor ni kau se. Chung jhum cultivation chung to roni ro, roni ro, ro se nai no. Chung to chini system se bo. Taoh se thanngthai kroi skang phuh chung ma. O jang Gondasora Dumbur pho no tongmi tongdi Mizoram souh thanng bai na le. Huh chámo bai. Abo dei khe tongnaima jati no. Are pho chung le being country yo being desh wo thanng ya. Are pho tini yo ta country rajyo ni kau san thanng khe. Bo mphuh phuh tui yar si yo bo boundary ongba. Boundary ake phuh wo ksung ksung wo boundary se kroi ha. Kuno nirdisto simana mapping kroi. Abo mapping bo besi balu ya kho. 1000 year pho se kaya kho. Hing khe mapping ya kho si skang se chung le ro ni ro ro ni no Burma si yo chung, Chattogram pho tongphai khna. Khe chini history tong. Tar mane Reang somproday ek somoy sasok tong ou, abo se Parbotto Chattogram no Reang desh hing ou tini yo pho. Abo British rao se sa no abo. Aboro Reang rao tong ou, nichoi tong ou, ma kroi phini. Mai khe abo chini keha Reang rao ni keha sason khemo zaga, rajyo. Khe Reang rao le sasok tong ou, Reang rao kuno din secondary mai ya, abo Reang rao pho ha ni bsa se. Abo sa ma sa ou, chung ro ni ha son of the soil ma mai. Khe mo ye, bo bini kau nosto chaya, chung no thao ya ye, boro tre keha chung, Amra Bangali dol ni je Gourango Rudra Pal, bini kau no pho chung khnanai ha. Bar bar Tiprasa rao no, bra le phathar ni phainai rao se, Bhumi putro le chung, Bhumi putro le chung se hing ye bra porichoi ri nai ou. Bra se ro ha ni bsa rao hing ye porichoi ri nai ou, bar bar sa ou bra. Chung YouTube ni maidhyome no miya wo pho sa ou je Doctor Manik Saha Chief Minister kau samo ekdom right. Thik kau se, history yo jeta tongmo abo no samsi so. Ami history no misguide khe ni nai khe, history no buli nai khe, nang jothesto khe ha. Tripura rajyo ni history no nang spoi ni nai ha. 80 jon danga, abo ni skang wo Tripura ni asul history kaham kaham tongmo, chini Bru rao ni history kaham tongmo, pa misguide khe ye abo no doctorate degree, PhD khe ha, ulta palta soi ha, public no wrong information ri ha. Jeta document tini yo tong te tong si chini original je document, Rajmala rao ni, Rajmala boi chung suka, abo boi rao pa saophehmo se. Kisu kisu mairo. Jeta skang phuh ni brouh satcha babe soimo, abo record no pa smoi phehmo. Abo dei khe chung no taoh smoi nai de khe. Amra Bangali ni chinta dhara pa. Abo je Amra Bangali hing tongnai no pho, আমি বলতে চাই তাদেরকেও। গতকালকে যে আমরা বাঙালির যে মুখ্য গৌরাঙ্গ রুদ্রপাল উনি যে বলেছেন যে রিয়াংরা বলে এটা বাংলাদেশি, এটা কেমনে বলতে পারে? ডক্টর মানিক সাহা যে বলেছেন সেটা সত্য। উনি হিস্ট্রির কথা বলেছেন, এইভাবে উনি ব্যাখ্যা করেছেন। এটা টোটালি রং, এটা আমরা ডিনাই করি এবং এটা খুব খারাপ, এইভাবে বলা ঠিক না। উনি কে? বাংলাদেশি কাদের বলে? যারা বাংলাদেশ থেকে এসেছেন তাদেরকেই তো বাংলাদেশি বলা হয়। উনি যে কোনো সম্প্রদায়ের হোক, মানে যে কোনো সম্প্রদায়ের হোক, বাঙালি হোক, মুসলিম হোক, রিয়াং হোক, চাকমা হোক, যে কোনো মিনিটি হোক, তবে বাংলাদেশ ক্রিয়েশন কবে থেকে, বাংলাদেশ সেপারেট কবে থেকে হচ্ছে? 1971 সাল থেকেই তো বাংলাদেশ সেপারেট হচ্ছে। এর আগে তো পাকিস্তান ছিল। 1947-এ যখন ব্রিটিশ শাসনের পরে এখানে কোনো বাংলাদেশ ক্রিয়েট, বাংলাদেশের নামও নাই। এখানে ইন্ডিয়া, ইন্ডিয়ার পরে আমরা পাকিস্তান এবং ইন্ডিয়া এইভাবে দুই টুকরা হয়েছে। পরবর্তীতে এখানে বাংলাদেশ সেপারেশন করেছে। তো 71-এর পরে যারা আছে বাংলাদেশ থেকে, এই লোকটাকেই বাংলাদেশ বলা হয়। তো রিয়াংরা এটার আগে, এটার পরে আছে কি? রিয়াংরা কখনোই 71-এর পরে আসেনি। রিয়াংরা এই জায়গার মালিক, এই জায়গার তাদের অধিকার আছে। আমরা বলতে পারি, ত্রিপুরার হিস্ট্রিতে আমরা এটা প্রুফ, 184 কিং আমরা এই রাজ্য, এই কান্ট্রি তারা শাসন করিয়া এসেছে। এখানে সমস্ত তিপ্রাসাবাসীরা এখানে আছে। ইমেমোরিয়াল টাইম, যে সময় আমাদের কোনো রেকর্ড নাই, এই সময় থেকে এখানে আমরা আছি। এক সময় এই যে বাংলা, এখনো বর্তমানে আসামের কিছু অংশ এবং মিজোরামের কিছু অংশ, বার্মার কিছু অংশ এবং সমস্ত এখন যে বাংলাদেশ, পুরাটাই আমরা ত্রিপুরার কিংডম ছিল। এরপরে 1949 যখন আমরা মহারানী কাঞ্চন প্রভাদী মার্জ করেছেন ইন্ডিয়ার সঙ্গে, তখনই তো আমরা ইন্ডিয়ান হয়েছি। তো 1949 এর পরে যারা আছে, 71-এর ভিতরে যারা আছে, বাঙালি হোক, রিয়াং হোক, যে হোক, তারা তো ইন্ডিয়ান, তারা তো ত্রিপুরা। এখন আর যারা বাংলাদেশি, আমরা কাকে বলে? ইলিগেল মাইগ্রেন্ট কারে বলে? যারা 71-এর পরে, বাংলাদেশ হওয়ার পরে অন্য দেশ থেকে যারা এসেছেন, উনি পাকিস্তান থেকে হোক, উনি বাংলাদেশ থেকে হোক, উনি নেপাল থেকে হোক, উনি বার্মা থেকে হোক, তারাই তো ইলিগেল। তো আমরা এটা ব্যাখ্যা করাটা ঠিক না। আমরা কেউ কেউর উপর আঙ্গুল তুলিয়া কি লাভ? আপনারা বুঝছেন না, যে সময় যারা বাংলাদেশ থেকে এসেছেন, বুঝতে লাগে, আপনাদের যে সময় হিন্দু মুসলিম রায় হয়েছে, তখনকার লক্ষ লক্ষ মানুষ এখানে আসতে শুরু করেছে। ওই সময় আমরা ত্রিপুরার মানুষরা তাদেরকে আমরা ত্রিপুরার মানুষ হিসেবে গ্রহণ করেছিলাম। এই কথা ভুলে গেলে হয় না। এখন সবচেয়ে শত্রু আমরা ত্রিপুরাসারা কি বাঙালির শত্রু হয়ে গেছে? আমরা বাঙালির শত্রু না। বাঙালিও এখানে আছে, আগে থেকে আছে, বাঙালিও এই কিংডমে আছে, কিন্তু আমরা এক হইতে পারে না। কারণ ওই যে পরবর্তীতে যারা আইছে, রায়তে, দাঙ্গাতে যারা পড়িয়া রইছে, তারা আইছে, আওয়ার পরে তারা এইসব কমিউনাল টেনশন করেছে। এখানে বহুত আগে থেকে বাঙালিরা আছে, এটাও আমরা স্বীকার করতে হবে। তবে বেশিরভাগ সংখ্যক ট্রাইবেলরা ত্রিপুরাসারা এখানে আছে, এটা তো হিস্ট্রি প্রুফ আছে। তো আজকের গৌরাঙ্গ রুদ্রপাল কেমনে বলতে পারে যে রিয়াংরা বলে বাংলাদেশ থেকে এসেছে? বাংলাদেশ কবে সেপারেট হয়েছে, এই কথাটা তার মনে নাই। একজন বুড়া বয়স্ক মানুষ এটা কার্টুনের মতো লাফিয়া লাফিয়া মাথা চড়াইয়া কথা কয়, এটা কি ব্যবহার তার? এটা নাকি তারে কি তার মা যে সময় বাচ্চা, তাই না, বাচ্চার সময় কি রুদ্রে বেশি ফালাইয়া রাখছে, দেখে নি রুদ্রপাল হইছে কি জানে? বোধহয় বেশি কান্না কান্নি করে, এই কারণে তারে তার মা রুদ্রতে ফালাইয়া রাখছে, এই কারণে রুদ্রপাল হয়ে গেছে। পালরা তো ভালো কথা, পালরা খুব নম্র আছে, কিন্তু এই রুদ্রপাল কেন এত মাথা চড়ায়? আমি তো দেখিয়া অবাক লাগে তারে। এত বয়সে, প্রায় 70-80 বছর বয়সে, হে এত কমিউনাল কেন করে? আজকে এটা লাগে আমি বলতে চাই, যারা বাঙালি ভাই বন্ধুদেরকে আমি বলতে চাই, আপনারা যারা এখানে পুরানা আছে, আমরা সবাই তিপ্রাসা। তিপ্রাসা মানে ত্রিপুরা দে, ত্রিপুরার আন্ডারে যারা আছে তাদের বাসিন্দা, অরিজিনাল বাসিন্দা তারাই তিপ্রাসা। এখানে বাঙালি হোক, মুসলিম হোক, যে কোনো সম্প্রদায় হোক, কিন্তু যারা বাংলাদেশ থেকে এসেছেন, 71-এর পরে যারা এসেছেন, তাদেরকে আমরা বলছি, ওরা হুঁশিয়ার হোক, এইভাবে যাতে মন্তব্য না করে, আমাদের উপর আঙ্গুল না দেখায়, এটা খুব খারাপ। কি চাইছেন আপনারা? এখানে আরো দাঙ্গা সৃষ্টি করার জন্য আপনারা এইসব মন্তব্য করেছেন? তাইলে আর মুখ্যমন্ত্রী একজন head of the state, উনিও তো খুব চিন্তা করে কথাবার্তা কওয়া দরকার। উনি কেন বলতে পারেন যে আমরা সেখানে ত্রিপুরাসাদের পরে এখানে রিয়াংরা এসেছেন বলে? রিয়াংরা অনেক আগে থেকে আছে, আমরা রাইচা রাইচং থেকে শুরু, এর আগে থেকে আমরা রিয়াংরা অনেক হিস্ট্রিতে আছে, ইতিহাসে আছে এটা। রিয়াং কোনোদিন সেকেন্ড সিটিজেন হতে পারে না। রিয়াং এই রাজ্যের son of the soil. এটার কারণে আমি বলতে চাই, এইভাবে বলা ঠিক হবে না। এবং আগামী দিনে এইরকম যদি বারবার মন্তব্য করেন, তাইলে আমাদের লোক চুপ থাকবে না। অনেক আমরা আগের যে পূর্ববর্তী যারা লিডাররা আছে, রাজনীতি করে যারা কিছুই বলতে পারছে না, আমরা রিয়াংরা এরকম দুর্বল মনে করিয়া নি বারবার এরকম আমরার উপরে আঘাত করছে, এটা ঠিক না। শুধু chini Bru rao no de bodei khe sob somoi target khe tong nai. Chung khe ki bini no kau sa rao ya. Chung sob somoi bini tola wo, bini kromo, bini gulami man bai no tini yo chung no majra khe tong ha. Ang bai bahcha kau sanma jora souhphai ha, Reang pho sob somoi bom torma Reang ya talo. Reang pho no din krima ya. Reang pho ha ni bsa, thoi khe thoinai, thang khe thangnai. Ro no tongnai, ro no thangnai. Tini yo Tiprasa rao chung thaha, chung thaha man bai chung no divide khe ni sristi khe. Tini yo Maharaj ni netritwo bsing wo chung no tha khe. Taoh ni Tiprasa chung joto ek, chung tha ha. Khe abo chung no je matang, matang khe mai ya. Kintu ang sancho, আমি আরো বলতে চাই, ত্রিপুরা রাজ্য, এই যে ADC এরিয়াটা, একদিন না একদিন আমাদের হাতে, আমাদের ক্ষমতাতেই আসতে হবে। তখন বাঙালিদের, যারা বাংলাদেশ থেকে আছেন, তাদেরকে আমি বলে দিচ্ছি, আপনারা পরবর্তীতে আপনারাই অসুবিধা হবে। বসবাস কোনখানে করবেন? আপনারা জায়গা কোথায়? আমরা তো জায়গা আছে, আপনাদের জায়গা কোথায়? আমি এটাই বলতে চাই, যারা অরিজিনালি বাঙালি, এখানে ত্রিপুরার বাসিন্দা আছে, পুরান ত্রিপুরী যারা আছে বাঙালিরাও, তারার জন্য তো কোনো অসুবিধা হতো না, তারারও তো আমরার মতো জায়গা আছে। আর যারা বাঙালি বাইরে থেকে আছে, বাংলাদেশ থেকে 71-এর পরে যারা আছে, তাদের জায়গা কোনখানে থাকবো? এখন তো জায়গা সব মালিক হয়ে গেছে, তখন কি হইব তারার অবস্থা? তো আপনারা বুঝতে লাগে, আমরা আপনাদের শত্রু না, আপনাদের শত্রু বাংলাদেশি। আপনাদেরকে রেপ করেছেন, মার্ডার করেছেন, বাংলাদেশ থেকে আপনারা বিতাড়ন করা হচ্ছে। আপনাদের শত্রু বাংলাদেশ, আপনাদের শত্রু আমরা হতে পারে না। আপনাদেরকে আমরা রক্ষা করেছে, আপনাদেরকে আমরা জায়গা দিয়েছে, আপনাদেরকে আমরা সেভ করেছেন, আপনাদেরকে আমরা খাদ্য দিয়েছেন, যে সময় আপনারা বাংলাদেশ থেকে এখানে এসেছিলেন রিফিউজি হিসাবে। তো এটা সত্য, এটা আমি বলছি না, কিন্তু এটা সব প্রমাণ আছে। তো এই কারণে আমরা কোনোদিন আপনাদের শত্রু মনে করিও না। আমরা এক হলে এখনো বাংলাদেশ কিছু অংশ আমরা নিতে পারে। এটার কারণে আমাদের মহারাজ বারবার আপনাদেরকে thansa হওয়ার কথা বলেছে। আমরা এখনো ব্রাহ্মণবাড়িয়া আছে, এই নোয়াখালী আছে, পার্বত্য চট্টগ্রাম আছে, এই সব পার্বত্য চট্টগ্রাম সব আমরা ত্রিপুরা আন্ডারে আনতে পারে আমরা যদি এক হলে। তো আপনারা কেন আমাদেরকে কেন শত্রু মনে করে? কেন এরকম মন্তব্য করে? কেন ডিভিশন করে? কেন বিভাজন করে আমাদেরকে, আমাদের মধ্যে? তো এই কারণে হুঁশিয়ার আমি বলছি, এইভাবে বলা ঠিক হবে না। আগামী দিনে এরকম যদি বলে, বারবার বলিয়া থাকে,